Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju, chyeju Madu Yesu Hkristu Du a mying ningsang, htani htana prat tingnawng a nga u ga law, ngu nna, grau htum ai Madu a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau mayu nngai law. Ya dai ni, ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai amyu Wunpawng sha ji nban yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara mauhpa chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu mu ga, ngu na akyu hpyi myit dum ai. Ya dai ni, Madu Yesu Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu myit hkut kamsham sai, anhte asak hkrung lam hta e, gawgap la hpa, myit yu hpa, sharai la hpa, sharin la hpa hpe e, anhte kalang mi bai, anhte jawm myit yu ga, ngu nna shawng nnan e ga saw mayu ai. 1 Korinhtu laika daw kaba 3, daw kaji 11 kaw na 15 du hkra shawng nnan e hti mayu ai. Kaning rai nme law, gaw tawn da sai Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang hta kaga, kadai mung gaw da lu ai n rai. Marai langai ngai, dai npawt nhpang hta e aja, gumhpraw, lungseng, hpun, naw nam hte yi hku hte hte gaw kahtap dam a yang gaw, langai hte langai a bungli gaw dan pru wa na ra ai. Kaning rai nme law, dai nhtoi gaw dai hpe shadawng dat nna, wan e gaw dai hpe shadan dan na ru ai. Langai hte langai a bungli kaning rai nga ai gaw, dai wan e chyam ginhka na ru ai. Marai langai ngai a gaw kahtap ai bungli nan nawng rai nga ai rai yang gaw, rai lu yang gaw, dai wa gaw shabrai lu la na ru ai. Langai ngai a bungli hkru mat a yang gaw, shi sum mat na, sum mat ai hkrum na ra ai. Rai timung, wan hte lawt ai zawn, shi hkum sha hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw yawng hkra hpe e, chye na hkawng hkrang shangu jahpaw jahprang jahtoi ya nga u ga law. Ya dai ni, ndai mungga hta anhte sharin la hpa gaw, anhte mungkan ga hta naw asak hkrung nga ai ten hta e, Karai Kasang a magam bungli hpe ap nawng daw jau ai, ngu ai hta e, nkau mi gaw tinang lu ai n-gun atsam hte ap nawng daw jau ai, nkau mi gaw tinang chye ai hpaji hte ap nawng daw jau ai, nkau mi gaw tinang lu ai aja gumhpraw hte e, Karai Kasang a magam bungli hta ap nawng daw jau ai, nkau mi gaw hpung shara galaw let, hpung tau galaw let, amyu myu rai nna, mungkan ga nga ai ten hta ap nawng daw jau ai lam ni law law nga ai. Ning rai nga ai ten hta e, Karai Kasang a yaw shada ai hku nna ap nawng daw jau nga kun? Shing n rai na, tinang arawng a matu, tinang a mying a matu, tinang shara lu na matu, mungkan ga hten mat run mat na hta sha, run mat na, nawku hpung a matu sha, shakut shaja nga ai kun ngu ai hpe, lani mi na nhtoi Karai Kasang a man hta e, ja hpe jen jep dat ai zawn e, wan hte jen jep dat yang, matsa gaw matsa zawn rai na hkru mat na, ja gaw ja zawn rai na ngam nga na zawn, Karai Kasang a yaw shada lam hku nna, ap nawng daw jau lam ni gaw, Karai Kasang a shagrau ai hkrum na, bai nna, Karai Kasang a yaw shada lam kaw na shai nna, ap nawng daw jau ai magam bungli gaw, hkru krawp mat na re, ngu ai hpe e, anhte sharin la mai nga ai. Ndai nambat 11 kaw hti yu shaloi, kaning rai nme law, gaw tawn da sai Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang hta kaga, kadai mung gaw da lu ai n rai. Yesu Hkristu ngu ai a npawt nhpang ngu ai gaw hpa baw hpe tsun mayu ai rai ta? Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga de yu sa wa lam, Karai Kasang a yaw shada lam nga ai. Sumsing hpung shingkang hpe tawn kau nna, shi a rawng aya, shi a hpung shingkang hpe tawn kau da nna, grin nem dik ai mayam hpraw nsam hpe dagraw let, mungkan ga hta du yu let, n chyi n mu masha ni a n gawn n sawn ai, n ju n dawng, mayen mahtoi hkam, kayat zingri hkam let, wudang ntsa hta si hkam let, anhte hpe hkye hkrang la ai ngu ai gaw, yaw shada lam nga ai. Mungkan masha ni yubak shabrai si ari, lawt lam n nga sai ngarai hte sha ging dan sai kaw na, anhte hpe shalawt la na matu, mungkan ga de du sa lam gaw, Madu Yesu Hkristu a yaw shada ai lam kaba rai nga ai. Ya dai ni Madu Yesu Hkristu hpe myit mu myit hkut kamsham sai ngu ai, anhte asak hkrung lam hta, anhte ap nawng daw jau ai lam mung, anhte a nawku hpung mung, Madu Yesu Hkristu ngu ai a npawt nhpang hkye hkrang la ai mungga hta e tsap let n kam n sham ai ni hpe sasana galaw let hkye hkrang la ai lam hpe e lu na matu anhte hpe e nawku hpung ngu jaw da re. Dai hta na kun dinghku hta mung, dai Madu Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang kabu gara shiga mungga hkye hkrang la ai mungga lunghkrung hta tsap let n kam n sham ai ni a man hta kasi kaja tai let, nhtoi tai let, masha yawng hkra Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe lu la lu na matu, Yesu Hkristu a asak hkrung ai lam hpe mu la lu na matu, chye la lu let, myit mu myit hkut ai makam hpe lu la lu na matu re. Anhte Hkristan asak hkrung lam langai hkrai a dinghkrai a ap nawng daw jau ai lasak jaw ai lam mung, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai mungga lam de woi wa lu na matu rai ya ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw anhte ap nawng daw jau ai lam, hpung up magam bungli mi rai rai, anhte a yaw shada lam gaw, htaw Yesu Hkristu hpe n lu shi ai ni hpe hkye hkrang la lam hpe lu lam lu ap nawng daw jau ai lam rai ra ai. Anhte a nawku hpung a yaw shada ai lam mung, n kam n sham shi ni kamsham wa lu na lam de du wa lu na matu re. Anhte aja gumhpraw hte daw jau ai lasak jaw ai lam mung, n-gun atsam hte daw jau ai lam mung, anhte chye ai hpaji hte daw jau ai lam mung, lam yan shagu hta ap nawng daw jau ai lam ni yawng mung, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga law law, masha ni n kam n sham ni hkawn hkrang chye na wa let, Madu Yesu Hkristu hpe lu wa na matu, anhte a magam bungli gaw, htani htana asak hpe lu wa lu na matu, yaw shada ai lam rai ra ai, ngu ai hpe tsun mayu ai. Ning rai nna, Madu Yesu Hkristu a yaw shada lam kaw n re ai sha, anhte nawku hpung hta shang lawm let, ap nawng daw jau ai lam, alu ga gumhpraw hku na ap nawng daw jau ai lam, num hpung la hpung hku na, tinang chye ai hpaji hku nna, n-gun atsam hku na, ap nawng daw jau ai lam ni mung, kaja wa shaman chyeju lu na matu sha, mungkan ga gaw hten run hten za mat na, shaman chyeju lu na matu sha, ap nawng daw jau ai, tinang arawng lu na matu, nkau mi gaw tinang hkrai tinang chye dum, lu dum nna, ndai shara kaw ngai nga ra ngu na shara la hku na, nawku hpung a hten run hten za mat na, nawku hpung a matu sha, bungli galaw nga rai yang gaw, lani mi na nhtoi hta, Karai Kasang a man hta hkru krawp mat ai bungli tai mat na re, ngu ai hpe anhte sharin la mai nga ai. Anhte asak kaba u-gut gu du hkra, anhte hpung up mi tai tim, hpung tau mi tai timung, tinang a majaw marai langai mi mung galai shai wa lam n nga nga yang gaw, dai bungli gaw yawng prat ting galaw timung hkru krawp mat ai lam du na re. Nkau mi asak kaba u-gut gu wa du hkra Karai Kasang a magam bungli gun hpai ai. Nkau mi ja jubili, gumhpraw jubili, lungseng jubili, hpri jubili nga na amyu myu rai nna, shaning 40 ning, hpring jubili, 50 ning, jubili nga na amyu myu dai rai nna ap nawng daw jau ai, magam bungli hta ap nawng daw jau ai rai timung, tinang a majaw masha marai langai mi mung galai shai lam n nga nga yang gaw, Karai Kasang a man hta e dai magam bungli kaman sha re. Tinang a majaw marai langai mi mung hkye hkrang la lam n lu ai nga yang kaman lila sha re. Hpung shang masha hpe nang shalaw da lu timung, sumsing shang masha n nga rai yang gaw, na a magam bungli gaw prat ting gade lang jubili mi galaw yang galaw, Karai Kasang a man hta e, lani mi na nhtoi hta e, na a bungli yawng gaw hkru krawp mat na re. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta e, tinang gaw gara myit masa hku nna Karai Kasang a magam bungli hta ap nawng daw jau nga ai kun ngu hpe tinang hkum hpe tinang san jep yu let, kaja wa, Madu Yesu Hkristu a yaw shada lam masha yawng yawng gaw hkye hkrang la lam kaw du let, dai tengman ai kaw du lu na matu, Madu Yesu Hkristu a yaw shada ai lam hku nna ap nawng daw jau lu ai ni tai wa u ga, ngu nna mungga kadun mi hte e sakse hkam n-gun jaw mayu nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.